Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan meutuwah meusigom Aceh, meusigom donya. Ka treb geutanyoe hana beusua. Uroe nyoe lôn neuk peutrang bacut peukara peungkhianatan dan keuzaliman Gubernur Nova ngon Sekda Takwa ateueh naseb bansa Aceh, ateueh naseb rakyat Aceh. Peumeurintah pusat, meulalui peurintah undang-undang, meulalui instruksi presiden, meulalui peuraturan menteri, ka lheueh geuteutabkan dan ka lheueh geupeurintahkan pemerintah daerah untuk melakukan refocusing APBD dalam rangka penanggulangan dampak COVID-19 atawa dampak corona. Bak tanggai 15 Juni 2020, pemerintah Aceh di bawah Gubernur Nova ngon Sekda Takwa ka lheueh geulakukan refocusing atawa perubahan APBA 2020 meulalui Pergub nomor 38 thon 2020 tanpa melibatkan DPRA. Dalam Pergub 38 nyan geuteutapkan anggaran refocusing sebesar 2,3 triliun. Dalam 2,3 triliun anggaran refocusing nyan na pos beulanja bantuan sosial seunilai 1,5 triliun atawa 1.500 miliar. Bantuan sosial nyoe nakeuh ditujukan bagi ureuëng droeneuh bansa Aceh nyang terdampak COVID, nyang menderita gara-gara corona, nyang kesulitan ekonomi gara-gara corona, tetapi hana meurumpok bantuan dari pemerintah pusat, peu kheueh PKH, peu kheueh BST, atawa dari BLT dana desa. Maka, peureulée lôn peutrang uroe nyoe, peureulée neuteupeue lé ureuëng droeneuh uroe nyoe, na hak rakyat Aceh dari buleuen Juli sampai buleuen 12 atawa 6 buleuen nyang ka lheueh ditetapkan dalam APBA. Meunyoe tabagi rata-rata per buleuen per KK 600 ribée, meumakna lam saboh KK beurhak meuneurima 4 juta 800 seulama 6 buleuen. Maka peureulée neuteupeue dan peureulée lôn peutrang bak droeneuh mandum, uroe nyoe hak droeneuh nyang seunilai per 4 juta 800 ribée per KK nyan hana disalurkan. Hak droeneuh hana tatuho diba lé Gubernur Nova ngon Sekda Takwa. Maka peureulée neuteupeue, para peumimpin di Aceh uroe nyoe jipeumaén-maén naseb rakyat Aceh nyang keusulitan gara-gara corona. Lheueh dituléh dalam buku APBA, lheueh dituléh dalam Pergub 38, teutapi sampoe uroe nyoe hana disalurkan. Nyang lôn peugah nyoe kon haba peusuna, kon haba fiteunah. Nyoe pat bukti. Nyan lam buku nyoe meutuléh anggaran bantuan sosial untuk rakyat Aceh 1,5 triliun. Tapi peurtanyaan jih, pakon sampoe uroe nyoe hana disalurkan? Di Pulau Jawa, karyawan nyang gaji diyueb 5 juta dijok bansos 2,4 juta per KK. Di Jawa Barat, 1,8 juta KK dibantu dari sumber APBD Jawa Barat. Di Sumatera Barat pih lagée nyan, ratusan ribu KK dibantu dengan APBD Sumatera Barat. Padahai awaknyan APBD hana troh meusiteungoh APBD Aceh. Maka beuneuteupeu oleh droeneuh bansa Aceh, oleh droeneuh rakyat Aceh, peumimpin geutanyoe uroe nyoe ka jipeumaén-maén naseb rakyat Aceh nyang teungoh keusulitan dalam masa corona nyoe. Maka nibak uroe nyoe ulôn peusaksi bak droeneuh mandum bansa Aceh, bak droeneuh mandum rakyat Aceh. Gubernur Nova nyan adalah sidroe peunguasa nyang zalem. Sekda Takwa nyan nakeuh sidroe peujabat nyang khianat. Peunguasa dan peujabat nyang zalem dan khianat ateueh naseb dan amanah rakyat Aceh. Ho ka bapak-bapak DPR Aceh? Pakon neuiem droeneuh ateueh peungkhianatan peumeurintah Aceh teuhadab naseb rakyat Aceh? Peu kheueh ureuëng droeneuh mantong jeuet keu wakil rakyat atawa ka jeuet keu peungkhianat rakyat? Nyoe óh noe mantong peureulée lôn peusampoe, peureulée lôn peutrang bak geutanyoe mandum, bansa Aceh, bak peumeurintah Aceh, dan bak DPR Aceh. Óh noe keu mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.